ei ole võimalik, et eestlane ei lähe laulupeole, isegi kui ta on Eestist väljapool. Estonian sing. Estonian, you don't have to say they're a singer as well, because it's natural. Why do you not watch? Was it too fast? Yes. Väljaspool Eestit tuksub süda nagu kiiremini kuidagi. Temperatuur või see kraadiklaas eestluse suunas on nagu natuke palavikulisem. Sa lihtsalt tunnetad seda teistmoodi, kui sa oled kodus teinud. Eesti maja saal asub Mutti augus. I am assured that Estonians are very reserved people. Yes, I would buy this CD.